Awak tu ide gila, Stek. Ide gila ko, ko rancak sabana ko. Kito syuting di seluruh wilayah kampuang-kampuang nan ado di Sumatera Barat. Sumatera Barat. Untuak mangobati kerinduan para perantau awak. Iyo, batua. Jadi, misalnyo awak syuting di Rambatan, awak syuting di Pagaruyuang, nah, di nagarinyo, tu di nagari, kan ado nagari di Tanah Data ko nan Minangkabau. Tu di Minangkabau tu awak syuting. Di pasisia urang mintak syuting, awak tibolah sinan. Kalau pai sinan tu harus ado pambali rokok, iyo, ade jo nasi ramas kami. Jadi, kalau disupport dek pamarintah, Da Panjul jo Kalek siap untuk merealisasikan, ya? Itu luar biasa, itu, nah, itu iyo, itu bana nan kami tunggu sabana. Pambali minyak, apo, Pertalite nyo tu, ha. Iyo, iyo. Untuak ka sinan, kok makan kan urang kampuang sinan ka manangguang ko deh. Ide kreatif tu. Termasuk jo lagu-lagunyo, ya. Iyo, kalau ingin mambuek, ya, bisa dibuek. Bisa dibuek lagu-lagu nan rancak untuak ranah Minang ko kuah. Iyo. Dibaliak model-model lamo, dek. Iyo, iyo. Nah, nan di tangah nan ka anak kampuang, dek. Oh. Nah. Itu. Iyo. Kadang-kadang dia baguno juga. Jadi kok ka mandu dia tentara. Jadi, ide Da Panjul apo ide? Iyo, kalau ide awak itu bana, nah, iyo kok dapek, nah, dapek awak pai syuting ka satiok-satiok nagari ko. Syuting se nyo. Iyo, dapek. Ndak ado ide, ide do nak ide. Ide kini ko. Syuting se satonyo bae ko, Lek. Lah, ide, inyo idenyo beko lah kalua ide kan, dek. Ide cemerlangnyo labiah ado lah, dek. Iyo. Inyo labiah gilo lah idenyo, Lek, nah. Iyo. Iyo. Kalau lah kalua ide Kalek, ide cemerlangnyo masih madu sakali. Itulah kami, namo dek ibarat sepak bola, kami tu kolaborasi. Kolaborasi. Iyo, iyo, iyo. Iyo, kalau ndak ado umpan dari Neymar tu, ma bisa Messi masuak kan. Cuma bola ka gawang. Nah, iyo. Iyo. Oh, itu yo, kalau ide Kalek lah kalua, ide Panjul langsung cemerlang. Cemerlang. Langsung kalua idenyo. Iyo. Pokoknyo aneh ide Kalek, itu lo ide Panjul. Ide Panjul. Yo, kompak. Harus kompak awak kini. Iyo. Pokoknyo Kalek tu ndak kompak namo tu. Kanai alua. Tu ha. Tu ndak kompak. Ide Kalek tu ide Panjul. Tu ndak kompak namo. Tu dek manuruik ide Kalek. Oh, nah.